Kuna tootjad on leitud ja kuna meie eesmärk on selle projekti raames 100 ettevõtjaks teha 100 netekitti, siis ega ka mina käed rüppes istuda ei saa, vaid nagu näete, võtan ka mina lõikeid välja, sest järgmisel nädalaks on vaja viia juba 20 koti nii-öelda valmis lõigatud lõiked. Sabloonid on mul siin ees olemas, harilik pliiats käes ja nagu te näete, nii see töö siin mul käibki. Esimesed 5 netekitti lõiget on siis välja võetud. Aga et 100 täis saada, siis 95 on veel ees. No nii, hommikul vara siis sai Liili järgi mindud. Tšau! Ja nagu te teate, siis massitootja on meil olemas, nii et kibe töö juba hommikul vara on täitsa pihta hakanud. Tegelikult seal ahjudaga on ka meil veel tükikesi lõigatud, et anname endast parima. Et need 100 tükki kõigeks saaks valmis saaks, eelkõige teeme 20 ja nii edasi. On teine lõikamise hommik ja meil on aega veel 2 hommikut, et lõikamine ära teha. Ehk siis 20 tükki tegelikult meil täna saab valmis, aga ma olen mega väsinud. Ja mul on liiga väga vedanud, kes mind aitab. Ta on hetkel operaator. Tänu temale me üldse valmis saame, et lõikame siin nagu tõnete ja meil on siin praegu kall ja roosa värv käsil. Kell saab 2 ja mina just lõpetasin ruumi kuristamise. Esimesed 30 tootetükki on valmis, nagu ma just natuke aega tagasi ütlesin, siis kell saab kohe öösel 2. Hommikul on vaja kell 8 juba startida ja on meil laupäevane päev. Kui tööinimesed puhkavad, siis mina teen ikka tööd ja seda kõike selle nimel, et netekitt edukaks saada. Kell on hommikul 8, laupäeva hommikul. Ja olen sõitmas siis nüüd kohe Tartu poole, et need 30 netekiti tükikest Fuurja too üle õmblemisse viia. Olen Tartus ja olen siis õmblejaga rääkimas, et kuidas need 30 kotti välja peaksid nägema. Ma olen teiega väsinud, ma sain eile alles kell 3 öösel magama. Aga vähemalt hakkab 100 kotti tootmine pihta. Kohvi sisse ja läheb edasi. 100 kotti. Tootetükid on põhimõtteliselt lõigatud, viimased tükkide välja lõikamised käivad. Nagu te näete, siis meil on väga ilusad suvised värvid tulemas, nii et jääme ainult tootama, et need kõik ka valmis saaks. Nii et tere siis ka minu poolt siit netekiti töötoast. Minu ülesanne on hetkel inventuuri teha. Meil on päris palju asju kokku lugeda veel, saime just kõik lõigatud, Kätlin lõpetas oma lõikamise töö ära. Ja siis nüüd on see kõige tähtsam osa, komplekteerimine, materjalide kokkupanemine ja siis saadame varsti teele juba. Näitame seda tabelit ka, vaatame kuidas siin meil kirjas on, et mis moodi me siis nii-öelda inventuuri peame, et me teaksime, mis meil olemas on, mis me nii-öelda lõikand oleme, mis värvid meil on. Et selline arvestus, et soovitame siis ka kõikidele teistele alustavatele ettevõtjatele kasvigi tavalist Wordi dokumenti, et teil oleks ülevaade endale, et te teaksite siis, mis teil on, on ja alustame siin juba fliisidest ja lõpetades siis kõikide tükkidega, mida siis on vaja nii-öelda meil kõikide toodete tootmiseks. Tahan öelda veel, et Lii on siis minu parem käsi assistent, mul on taga väga vedanud ja te ei kujuta ette ka, et kui teda poleks, siis ma ei kujuta ette, kus ma omadega oleks, nii et Lii, suurepärane, aitäh sulle. No nii, olen Tartus siis esimeste netekittide järgi ja ma olen nii elevildi, mul läbi ikka, et see roosa. Kõige kurvem on asja juures, et seda kangast vist enam ei ole, aga ma lähen täna peale siis Fuurja tooga kohtumist vaatama. Äkki on sarnast toodata, aga kui ma siin vahepeal mõtlesin, et need tumeroosad potid ei ole ilusad, siin võib olla nende tumeroosade vahelinadega, siis no... Ma...
igatahes hästi palju on siis ka tikanditega valmis. Kõik on tagataskutega ja muidugi rahvusmustritel on siis rahvusmustrites ka paelad. Ja hallin, no need on ka ikka super. Issa musta ma pole veel, vaatame must. Kuule see must on ka jumala ilus ju, halli paelaga. Issa, see on matte ja kuule see ta musta võib ka vist veel teha. Vau, kui ilus. Ma olen lihtsalt sõnata.